Hola, soy Benjamín de Kishi Snack Deshidratados. Me han estado preguntando cuáles son nuestras presentaciones y a continuación se las muestro. Esta presentación es la de 20 unidades, esta es la de 10 unidades y esta es la bolsa de 1 kilo. Hacemos envíos a toda la región San Martín y si estás en Tarapoto, el delivery es totalmente gratis. Somos Kishi Snack Deshidratados. Hasta la próxima, cuídense.